Mangkin cerita Inggih. Né mangkin atur uningayang titiang majeng ring Ratu Ida Dané sinareng sami. Mungguh ing kawéntenan jagaté sané wénten irika ring jagat Majalangu. Wénten laki rabi. Taler daweg riin ring jagat Majalangu punika wénten kabaosang anak alaki rabi. Mungguing geginannyané, pakaryannyané punika daweg riin wantah matetanduran. Sampun suwé laki rabi. Sayuwakti sampun suwé punika jatmané alaki rabi daweg punika. Tan maputra. Yang siki. Sampun suwé sayuwakti kabaosang jatmané punika alaki rabi, kéwanten durung punika madué putra. Ngawakin ipun. Riantukan durung punika kabaosang madué putra, raris jatmané punika kakaukin raris. Bapan bekung sané lanang. Ri sajeroné kramané makasami daweg punika, makasami nyambatang ipun maran Pan Bekung. Mémén Bekung. Suami istri. sané istri ring genahé punika kawastanin Mén Bekung. Sayuwakti asih kumasih kawéntenan Pan Bekung punika taler Mén Bekung, rinakalaning ipun alaki rabi tan naenin ipun mauyutan. Nah.